penjabaran para pahlawan kita hanya pakai bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam dari Belanda. Nggak masuk akal, nggak masuk analogi kita, nggak fair namanya. Masa bambu runcing melawan tank-tank Jepang, melawan bedil-bedil Belanda, lah kok ternyata para pahlawan kita hanya pakai bambu runcing menang. Berarti rupanya para pahlawan kita nggak hanya gerilya yang naik gunung turun bukit, gawa bambu runcing, golok dan lain sebagainya, tapi para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat sholat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Niku senjata yang amat sangat ampuh guna memohon pertolongan kepada Allah Azza wa Jalla. Sehingga kenapa bambu runcing sanggup mengalahkan meriam Belanda? Niku karena bambu runcingnya pakai senjata 17 rakaat. Berarti pahlawan kita pakai senjata yang tidak bisa onten sing ngalahaken. Dan alam dunia niki mboten nonton senjata bahaya. Ngapa niku nuklir, ngapa niku bom, ngapa niku granat. Bedil mboten bahaya, peso mboten bahaya. Yang bahaya adalah orang yang menggunakannya jika tidak didasari iman dan takwa. Maka nikilah kenapa Pak Kepala Desa mantep ngajak masyarakat dan panitia pengajian sareng-sareng. Gune ngumpul-ngumpulaken dana. Niki Masya Allah damel panggung semegah ini. Ngapa niki mboten guyub rukune warga Ketileng? Niki panggunge duit, backgroundnya duit, lampu soklene duit, sound systeme, rebanane, seneke, shootingane mumpuni. Emangnya gue wanita apaan? Niki atas nama keguyup rukunan dan perjuangan masyarakat Ketileng. Maka ternyata wong zaman dulu pun memperjuangkan bangsa Indonesia niku didasari iman takwa. Mula di dalam Undang-Undang Dasar 1945 para pahlawan kita dengan sadar untuk mengucap bahwa bangsa Indonesia merdeka adalah berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Saya ulang. Indonesia niki merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Berarti tanpa rahmat Gusti Allah, para pahlawan kita sadar orang mungkin bangsa Indonesia niki sakit merdeka. Jangan sampai nyepelekan yang namanya rahmat. Wonten mriki asmane Pak Rahmat aja disepelekna. Rahmat niku welas asih, rahmat niku kasih sayang. Jangan sampai kita ngaji, kita ibadah mung sekedar ngolet ganjaran, salah niat. Tapi kita ngibadah urip nang alam dunya semata-mata golet rahmate Gusti. Umpamane kita ngesuk nang gone akhirat manjing swarga, rencana ya kan? Ya siki besi nang kene masalah ya. Rencananya kita masuk surga, saumpamane bisa manjing, itu pun karena rahmate Gusti. Onten riwayat Bu, seorang waliullah umurnya panjang 350 tahun. Panjang apa panjang? Panjang apa dawa? Dawa apa panjang? 350 tahun guys. Pak Lurah, kalau Pak Lurah dikasih umur sampai 350 tahun, kersa napa mboten Pak Lurah? Oh ya, senyumnya mencurigakan. Pak Lurah mesem sambil ngebatin, moh mumpuni langka kancane. Ya iya 350 tahun urip dewekan. Tapi ini yang saya ceritakan seorang walinya Allah. Umurnya panjang 350 tahun, dihabiskan hanya untuk sholat ibadah mangan turu, sholat ibadah mangan turu tok dina-dina. Tanggane hajatan dheweke diundang ora kondangan, tanggane sakit ya dheweke ora gelem tilik, anak kerja bakti ora gelem melu, ana wong masang bendera ora gelem melu ngrewangi, sampai ora udut plus ora ngopi maning.
Kene anak wong lanang ora udut ora ngopi. Akeh waliullah. Saudara kami dari Muhammadiyah waliullah. Ora udut ora ngopi. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Keren, bisa nahan nafsu soalnya. Ternyata niki sing kula ceritaken seorang wali yang umurnya panjang hanya untuk sholat ibadah mangan turu, sholat ibadah mangan turu. Ternyata ketika piyambake sedo tanggene akhirat, dia hendak memasukkan kakinya ke dalam sorga, disetop nang Gusti Allah. Stop, Kang Sarmin. Onten mriki sing asmane Pak Sarmin? Onten? Yang saya maksud Sarmin bukan sembarang Sarmin, bukan Sarmin ketileng, niki Sarmin waline Gusti Allah. Stop, Kang Sarmin. Ya Allah, kita dialog lalen. Salah tak ulang. Stop, Kang Sarmin, kata Gusti Allah. Awakmu pede nemen kok. Manjing sorga ora pamit karo aku nang kene. Nggih Duh Gusti. Kula niki iso ora sabar kepengin cepet manjing sorga. Merga kula niki wis dinteni karo widadari ayu-ayu. Oh. Dadi awakmu ki manjing sorga nap ketemu widadari. Oke ora apa-apa. Nyemung arep takon tok Kang Sarmin. Awakmu manjing sorga, kuwi sangumu apa? Dening pede nemen ora pamit karo nyong. Duh Gusti, ora usah takon. Saya ini ngibadah 350 tahun kok. Salat 5 waktu gak pernah ketinggalan. Salat sunnah adalah kebiasaan saya. Puasa Ramadan gak pernah bolong. Puasa sunnah adalah hobi saya. Jangankan Tasu'a, jangankan Asyura, jangankan Senin Kemis, Daud niki hobine kula. Sampai kula nggone maca Quran lambene kula nganti meniren. Zikir nganti lambene kula ngulungka. Ini ganjaran saya. Atas nama ganjaran sing sampun tumpuk tinumpuk, saya berhak untuk manjing sorga. Begitu kata Kang Sarmin. Apa jawabannya Gusti Allah? Dadi awakmu ngibadah kerep manitung-hitungan kerenyong. Oke lah kalau begitu Kang Sarmin. Jibril jukut kalkulator. Nggih, sendika dawuh Gusti. Anu niki kalkulatornya badhe kangge napa? Kowe jarine Sarmin ngibadah 350 tahun. Timbang kowe nggone ngibadah. Antuke nimbang carane kepripun Do Gusti? Congkel mata sebelah tengene Kang Sarmin. Hah? Anu dicongkel? Congkel. Berarti congkel netra sebelah kanannya Kang Sarmin ditimbang dengan ibadahnya 350 tahun, timbang punya timbang. Ternyata lebih berat mata sebelah kanannya Kang Sarmin. Artinya rupanya Gusti Allah niku saweg negur kita. Menungsa, Kang Sarmin, delengen gue. Dikirane awakmu nek ora takwai sehat bisa nglakoni salat. Ujar-ujarmu nek kowe ora takwai rahmat bisa nglakoni ibadah. Dikirane awakmu nek ora takwai rahmat entut bisa nglakoni sujud. Entut katone sepele. Tapi ternyata entut pun salah satu bentuk rahmat ulas asih Gusti. Lu jenengan ora bisa ngentut 3 dina bae. Gue jagan-jaganan ngewong gawe rumah sakit. Niku entut sing katone sepele, ana barang lebih sepele arane tengu. Ibune pirsa ngertos tengu? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane merutu. Tapi mbuh anake sapa nyong ora ngerti. Tengu maaf. Kewan sakmana cilike kun duwe anak. Allah Karim. Ku sepira gede bekakase jajal. Tenang, saya tidak akan cerita vulgar teng mriki. Tapi at-tafakkaru sa'atan khairum min alfi raqatin. Wong gelem mumet mikir sesaat niku leuwih becik ketimbang salat sunnah 1000 rakaat. Lagi tekjak mikir mumet bareng-bareng karo nyong Bu, tengu ya, kewan samana cilike ke urip manak maning berarti kan meteng.
Nek meteng berarti kan duwe jeroan. Nek duwe jeroan berarti kan duwe bolongan. Lah kuwi bolongane gedene sepira kok nggone nglebokno ora kesasar. Maning tak pikir ya, lah tengu kok manak, berarti anak tengu lanang anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang anak tengu wadon, mungkin anak tengu gelem selingkuh ndean. Nyong kawit wingi lagi mikir tengu mulane sapriki nyong urung bojo-bojo ya kowe Bu. Durung payu rapi ketungkul mikir tengu. Sing tak pikir maning ya kawit wingi. Lah tengu kewan unik kayak ke urip berarti kan mangan. Nek mangan berarti kan duwe rezeki. Berarti nganti kewan tengu walaupun katone sepele, kewan seperti itu pun tetep diparingi rezeki, ora keliwatan ulih rahmate Gusti. Maka Indonesia niki adalah rahmate Gusti Allah. Kita merdeka niki karena mampu betul-betul menjaga, maka para pahlawan kita antuke titip bangsa Indonesia ken diisi dengan hal-hal ingkang positif, termasuk pengajian hari ini. Karena ternyata wong mien gone memperjuangkan bangsa Indonesia direwangi tirakat, gone riaboh luar biasa. Ngantos diceritakan seorang kiai zaman biyen karena pesawat landa liwat nang langit, maka kiai kita hanya pakai sorban, namun mengucap bismillah Allahu Akbar sabet natang langit, makbet pesawat landa tiba. Jenengan gone guyuk ora percaya nemen kok. Kayak modale wong zaman seni kuwi pada kepanjengan arane akhlakul ngeyeliah. Niki cerita mboten namung dongeng. Pancen zaman seni iki nek delingna niku wonge pada ngeyel-ngeyel. Contoh nok, kok ki nembe babaran anyar. Bayi wis abang. Aja dikawalungan-lungan adoh. Apa maning ki magrib sandekala. Ora ilok. Bocah jawab, mitos. Jawabannya mitos. Padahal arane waya magrib lungan-lungan adoh ora ulih, mboten namung sekedar ora ilok pamali. Niku ngendikane Kanjeng Nabi, magrib sandekala adalah pergantian hari, dari siang ke malam, dari sore ke petang. Setan, jin, iblis sabab metu niku pas wayah magrib. Kenapa? Karena setan paling seneng teng waktu sing peteng, teng panggonan kosong lan kotor. Mula kenapa Kanjeng Nabi ngendikan wayah magrib, lawange kon dikancingi, jendela kon pada ditutup, anak gelas kon buka, gelasnya kon pada ditutupi, tudung saji melompong kon ditutup, mangkok melumah kon dikurebna. Soale setan paling seneng manggon teng daerah kosong, peteng, kotor lan najis. Maka wong lungan-lungan wayah magrib ora ilok pamali karena mbok nganti pikirane kosong. Agi wayah peteng amung kok gampang kepanjingan setan. Ning bocah zaman seniki delina jawabane mit. Maghrib nganti tekan isya niku disebut gantine qiyamul lail. Karena ternyata mbok nganti wis niat sholat tahajud, bengi kebablasan antuke wungu tangi niku rada kawanan, maka wis nyelengin disit waya maghrib nganti tekan isya. Niku lah kenapa kalau teng pondok-pondok pesantren manapun teng daleme abah yai pasti wonten keterangan maghrib sampai isya tidak menerima tamu. Karena apa? Niku waktu mustajabah untuk berdoa, wayahe kangge ibadah. Maka kalau ada Aisyah, ada muslimat, ada nasyiatul Aisyah, ada fatayat, waya maghrib kok WhatsApp statusnya esi online, kue ketenger kebiasaan orang ibadah kayak gue krungu Rika Yusartina. Maka monggo dipun jaga waya maghrib nganti tekan isya, karena disebutnya saja adalah waktu mustajabah untuk berdoa. Mari maghrib nganti tekan isya kita biasakan wayai teng masjid, musola, teng dalam padang ibadah, insya Allah. Maka hari ini
kula panjenengan sedaya diajak tirakat bareng-bareng. Duduknya praktis, bokong yang lemprak, sikile atis. Ora keduman senek maning. Ya niki tirakat niki. Tirakat. Jangankan kita yang awam, jangankan para pejuang kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kepingin banget kagungan hajat dua putra sae, ketika badai lahirnya Sayyidah Fatimah putrine Kanjeng Nabi, sedereng ini ku Kanjeng Nabi puasa tirakat 40 dina. Puasa 40 dina. Gini puasa ya tetap sahur, tetap buka puasa. Ningantuke puasa 40 dina, sementara pisah ranjang rumin kali Sayyidah Khadijah, pisah disit kare istrinya. Bareng antuke puasa 40 dina, di salah satu harinya Kanjeng Nabi niku kerawuan malaikat Jibril. Malaikat Jibril diutus oleh Gusti Allah supaya membawa makanan dari sorga, panganan langsung saking swarga. Dan makanan sorga ini kangge menu buka puasane Kanjeng Nabi di salah satu harinya ketika puasa. Bareng Kanjeng Nabi cekapan rampung puasa kawan dosa dinten, kembali malih ketemu kali Sayyidah Khadijah. Jur Sayyidah Khadijah hamil, melahirkan seorang bayi perempuan, inggih pun menika Sayyidah Fatimah yang terkenal masyhur cantik rupanya. Jangankan wong lanang, wong wadon ketemu Sayyidah Fatimah niku sampai insecure, minder. Kenapa? Cantiknya luar biasa, EQ-nya cerdas, akalnya pinter, sampai-sampai hafalan ini kuatnya luar biasa. Lan angger wong wadon ketemu Sayyidah Fatimah niku diceritakan sampai minder kiambak. Soale napa? Begitu cantiknya Sayyidah Fatimah. Kanjeng Nabi maksum, bersih dari dosa, kekasih Gusti Allah, mawon ketika kepingin punya hajat beliau menikah tirakat. Apa maning ketika kita seorang awam umatnya Kanjeng Nabi, para pejuang saja kepingin kagungan hajat memerdekakan bangsa Indonesia, kerso tirakat mangan longan turu longan mulawang zaman sepumien. Masya Allah, dongane ampuh-ampuh, dongane mandi-mandi. Ternyata sampai mbah kita dulu mari ngalas ketemu macan, mbah kita dulu cuman donga sumum bukmun sapi turute, macane melayu terbirit-birit, malah macane sing wedi. Karena napa? Zaman biyen seneng tirakat, seneng riyadhah, qiyamul lail gak pernah ketinggalan, puasane gentur tapane, maka sekali donga bedil ora wedi, maring teng-teng Jepang ya ora wedi, maring macan ora wedi. Tapi cari saniki kita wis merdeka, jenengan maring emping melinjo be pada wedi. Ibu langsungnya kelidangkul. Nah ya kok mumpuni asam murad alias rematik, aring emping melinjo be saniki pada wedi. Padahal Pak, sholatnya sama orang zaman dulu sama, puasanya sama, benten ini kuteng tirakate. Maka hari ini diajak ngaji sareng kali Pak Lurah, ayo menikmati kemerdekaan dengan cara kita tirakat. Pertama, bentuk anak-anak muda kita ngangge pendidikan nasionalisme dan pendidikan agama. Karena ternyata kita sekarang bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Berarti orang tua kita dahulu sampun memikirkan dengan matang, kirane bisa nandur apa ya, dan anak putune nyong bisa nyicipi. Lah harusnya kita pun berpikir demikian. Kita sekarang bisa nandur apa, men anak putune kita bisa mengenang histori kita, bisa mengenang tandurane kula panjang sedoyo, bahkan nyicipi tandurane kula panjang sedoyo. Maka alhamdulillah Indonesia sakniki pun merdeka. Menyemangati rasa nasionalisme kita. Maaf Pak Lurah, Pak Babinsa, kemarin sempat ada beberapa orang yang nyeleneh boten masang bendera, terus ditegur sama tetangga, kerja bakti ora, masang bendera ya ora, kepriwe kang ngene dadi wong Indonesia, deke semur, alah masang bendera ya uripe kaya giye.
orang masang bendera kayak gie. Jawabannya begitu. Maaf ya, orang yang punya jawaban seperti itu niku wis pol, logikanya udah nggak masuk. Ibarat ngeten, Lombok larang, solusinya kepriwe? Mulane nandur Lombok dek-dek nang omah. Kuwi nggak solutif itu namanya, nggak nyambung. Kayak orang wong ora sekolah temen jawabannya begitu. Maaf nih, kita masang bendera pas 17 Agustus bukan hanya sekedar aturan di dalam undang-undang niku mboten. Kalau ceritakan dulu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam sangat-sangat ingin menghancurkan berhalanya Raja Namrud, diam-diam ketika Raja Namrud lagi berpesta dengan masyarakat, Nabi Ibrahim alaihissalam kedimik maring kerajaannya Namrud. Dan ternyata di suatu tempat khusus penyembahan berhala, Nabi Ibrahim alaihissalam bawa kampak lagi dia ngancurakan berhala-berhala. Orang-orang kafir zamannya Namrud niku sami nyembah karo berhala niku wau. Bareng wis kewenangan, ternyata yang menghancurkan berhala adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Raja Namrud mengutuskan bala tentaranya untuk nguber si Nabi Ibrahim alaihissalam harus sampai kena. Dan bareng kena, ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam dijatuhi hukuman oleh Raja Namrud, gini ku dibakar hidup-hidup. Temenan, bala tentaranya menyiapkan api unggun, kunine wis mulat-mulat berkobar luar biasa. Ternyata ketika hendak dicemplungkan Nabi Ibrahim teng mulate geni niku, ternyata seluruh kewan yang ada di lingkungan Nabi Ibrahim nangis kabeh, nangis nelangsa. Tapi bingung ngatasi kewan arep berbuat apa, nggak punya daya, mboten gadah kekuatan. Semua hewan nangis ketika Nabi Ibrahim mau dicemplungkan ke neraka, salah, kecemplungkan ke api unggun. Ternyata hanya ada satu hewan sing mboten nangis. Sinten niku? Gini ku cecek. Nah, kenapa maaf nih, neng bahasa wong Jawa gue, wong angger ketiban cecek gue ketiban sial. Ternyata cerita ini kok memang ada riwayatnya nih. Mulane nek wis ketiban cecek kayak kudu dipate. Niku mboten mitos malih niku, wonten cerita soalnya. Nabi Ibrahim mau dicemplungkan ke api unggun, semua kewan nangis kecuali cecek. Ketika sedikit lagi Nabi Ibrahim mau dicemplungkan tenggene api unggun, ternyata ada manuk emprit. What is a manuk emprit? Emprit cara kene apa ya? Dalam brondol. Manuk brondol. Saya baru pernah dengar tuh ada emprit nama lainnya brondol. Emprit niku gara-gara seecrit cilik dadi tiarane emprit cara kene brondol. Ya wis lah, nyong ngomong emprit bae ora apa-apa. Oke. Ada amanah, tapi amanahnya nanti ya Bu. Selesai kita cerita brondol dulu. Ketika Nabi Ibrahim mau dicemplungin tanggene api unggun sing wis mulat-mulat genine, manuk emprit niku bingung. Saking bingung kepingin nulungi Nabi Ibrahim, akhirnya manuk emprit mabur tanggene danau. Bareng teng danau, manuk emprit niku ngambil banyu disokna telih. Bareng disokna nang telih, manuk emprit mabur maning tanggene api unggun sing arepan gumbakan Nabi Ibrahim. Ternyata nang manuk emprit kuwi banyu nang telih ditetesna maring api unggun. Tapi jenenge manuk emprit banyune sak uprit, nggone netesna momoni crit. Jenengan pengguyu cecek muni guyu kepingkel-pingkel. Wala emprit. Jenengan guyu aku ngene guyu kaya kowe cecek. Nyora pisang guyu sale. Guyune kayak gue udah spes gue mikir. Emprit dinyek diece nang si cecek. Wala emprit. Orang mikir awakmu. Kayak gue sapa? Deleng awakmu gue sepira? Deleng kayak genine. Genine pemulat-mulat gue nyiramu cerit lah. Tekan kiamat orang rampung-rampung.
Begitu kata si Cecek. Apa jawabannya si Emprit? Oh Cecek, aku pancen sadar diri, aku ge sapa, awakku sepira, deleng genine, aku yang mikir orang mungkin aku bisa mateni nyidemna geni mulat-mulat sing arep bakar Nabi Ibrahim. Tapi walaupun seetrit nyonggone netesna banyu aring geni sing mulat-mulat kae, ngesuk nang akhirat kanggo pertanggungjawabanku bahwa Gusti Allah paham aku nang pihake sapa, aku ki mbelani sapa. Ngesuk nang akhirat gue dipertanggungjawabkan. Indonesia niki merdeka, sing penting bukti lan nyata. Yang jadi pemimpin sekarang harus senang ngaji, kudu ngasruh karo Pak Kiai, peneng gone dadi pemimpin boten salah jalan. Soalnya nopo? Para pejuang kita membela bangsa Indonesia boten namung sekedar urun banda dunia, boten namung korban waktu lan tenaga, tapi nyawa yang cuman satu-satunya ikut dikorbankan untuk memperjuangkan bangsa Indonesia. Nikilah kayak nopo, ternyata para pahlawan kita dahulu ahli tirakat. Awit pringwoi plastik, ana wong ngakune pejabat negara tapi malah ngancuraken negara. Maka Anda yang jadi pedagang, petani, kuli bangunan, tukang rongsok ibaratnya, itu bukan pekerjaan nista. Lambali sepindah malih. Buliku pedagang, petani, kuli bangunan, tukang rongsok ibaratnya, itu bukan pekerjaan nista. Yang disebut nista adalah mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, iku arane nista. Bersyukur kita walaupun kita wong desa tapi mampu berdiri di kaki sendiri, gelem kudanan kepanasan meme kekeratus keringet banting tulang setengah mati. Insya Allah niku rezeki bersih, rezeki ingkang thayyib, rezeki kang beto barokah sebab dikerjakan tenggene kakinya sendiri. Amin Allahumma, amin Allahumma.